ra makwerhu wa mina ni lava ku mi byela leswaku loko u ri ku khongeleni hi khongela xikwembu xin'we a swi khataleki leswaku u nghena kereke yihi bibele yin'we na xikwembu i xin'we eka Tito 3:8 rito leri ri tiyile kambe ni rhandza leswaku mu tiyisa hi matimba timhaka leti leswaku lava pfumeleke eka xikwembu va ti langutela va ta rhanga va chivirikela mitirho leyinene hi swona leswinene leswi lulamelaka vanhu. Vana va xikwembu marito lama ni matisa eka varhangeri hinkwavo va tikereke. Ni lava ku nyika xikombiso siku ra namuntlha eka van'wana varhangeri va tikereke ku ri bibele i yin'we na xikwembu i xin'we lexi hi xi khongelaka. Mo ni mi nyika xikombiso hi vatirhi va ka Shoprite lava baku tshili va na tinepteke ta swivongo swo hambana kambe lexi nga sala i vatirhi va ka Shoprite. Lexi nga sala eka mina na n'wina makwerhu wa mina i ku hi vana va xikwembu hi vatirheli va xikwembu a hi tshikeni ku sandzana hikuva hi ta chavisa lava ka va nga se nghena kereke hi ta chavisa lava nge le kule na rito ra xikwembu. Loko ku sungula mina na n'wina hi tiva ku rito hi sandzana hi chavisa vana va xikwembu lava faneke va ponisiwa. A ku na un'wani loyi a nge kereke ya yena yi tlula ya un'wana hi tikereke hinkwato ta xikwembu leti ti tirhisaka bibele yin'we rito rin'we. Loko hinkwenu hi heta ku khongela hi ri amen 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 amen. A hi khongeleni hi tshika ku sandzana a hi khongeleni hi khongela swa xikwembu a hi khongeleni hi tshika ku sandzana Varoma 12:21 yiri u nga tshuki u hluriwa hi leswo biha kambe wena hlula leswo biha hi leswo saseka. Vafundhisi varhangeri va tikereke a hi hluleni Sathani hi ku endla leswinene. A hi hluleni Sathani hikuva hi nga sandzani hi sandza tikereke hikuva hi vanhu van'we hi khongela xikwembu xin'we. A hi veneni example eka tinxaka hinkwato ta misava ku ri loko hi ri vapfumeri hi bohiwi hi nyandza ya xikwembu yi nga yin'we ku nga Kreste loyi a nga hi fela hinkwenu. Amen.